Nun outeiro xúntanse xentes de toda Galiza para asistir á mascarada. Cando xa o recinto está cheo de público, fai a súa entrada a banda de música, que os paisanos coñecen pola rumba. Logo, faino un coro ou parranda composto por veciños que entreteñen ao público namentras que non chega a comparsa. Nas proximidades do recinto prepáranse os xenerales. Montan todos de a cabalo vestindo roupas militares de moitos cores. Cada xeral representa a un país e xúntanse para arronxar asuntos de importanza. Ao fronte diste improvisado exército vai o correo. Chegan todos logo ao recinto onde vai ter lugar a xunta e un centinela saille ao paso. Na entrada haberán de enfrentarse o correo e o centinela, cada un e seus feitos. Di cuáles son tus pretensiones y las de esta comitiva. Soy un veloz correo con misión muy especial: reunir a esta comitiva en territorio neutral. Esos hidalgos señores que tú ves a mis espaldas quieren merecer tu patria, la noble nación de España. El que dicha asamblea, señores, aquí podáis realizar. No está en mis manos, correo, el poderla autorizar. Mas si la cosa es urgente, daré parte al general. Tal vez él os autorice como es de desear. Date prisa, centinela, y ruega a tu general que tenga bien de aceptar, puesto que de lo contrario tendríamos que seguir buscando otra nación donde podernos reunir. Por fin fan a entrada no recinto para escomenzar cos seus problemas. Abórdanse nista conversa entre xenerales temas actuales como son o terrorismo. Por causas tan conocidas como son las del racismo. A representar a Francia me envía su presidente, Giscard d'Estaing, que se encuentra en gira por el Oriente. En Francia no hay disturbios por cuestiones de racismo, pero al igual que en Italia nos invade el terrorismo. Y no solo es Italia, son muchos los que en Europa padecen las consecuencias de los actos que cometen quienes no tienen conciencia. Secuestros, asesinatos, asaltos a mano armada. Día a día se agiganta esta ola desatada. Debemos tomar medidas que olvidar toda clemencia con todos los terroristas que impiden la convivencia. Nuestro lema debe ser el de la guerra inclemente contra toda la barbarie que impide a los europeos vivir pacíficamente. Vivir pacíficamente es lo que desea España, pero alcanzarlo actualmente parece una enorme hazaña. Mas no nos acobardamos ante la ola sangrienta de crímenes tan violentos con los que el país se enfrenta. Secuestros y asesinatos sin motivo ni razón buscan sembrar en el pueblo una enorme confusión. Pueblo español granadinas, quienes así impunemente a sangre fría asesinan. Pueblo español que me escucha, que me presta atención, yo os pido en este día con mi mayor vehemencia que no exista para ellos ni el perdón ni la clemencia. Su intención es tan ruin, tan cobarde y tan rastrera. Buscan atemorizar al pueblo y a España entera. Eso no lo lograrán si estamos siempre de acuerdo, manteniéndonos unidos tal como quiere el gobierno. Ese gobierno español que ya todo el mundo admira, que dirige con acierto, pese a todos estos males. Ese jefe formidable, Adolfo Suárez González, vaya entonces para él y para el rey don Juan Carlos. Nuestro reconocimiento, gratitud y admiración, diciendo con toda voz y con toda la emoción: ¡vivan estos dos pilares que gobiernan la nación! ¡Viva el presidente Suárez! Dimpois da conversa entre xenerales, escomeza o diálogo dos vellos. Eso non o volveremos a facer porque xa sabemos que estuvo moi mal. E o pior que pudemos facer foi collelas dentro dun curral. Para, para. Pois a un dos invitados tratástelo como un rapaz. Que cando o puñestes a cenar fixéstelle creer que comía carne de faisán. Esas parradas eu moi ben non vos las ver. Eu tuve que pagar 1500 pesetas por unha proba de cunés. Ese estuvo che ben porque ibas a la paga e despois de que a comiste non tiveste máis remedio que pagala. O deixemos os larpeiros que así andan juzgar. Os problemas da parroquia e os dos contornos. Que si lle dáramos de balde non a levaban roubada. Pois ese funcho eu, pero non tuve que che lle facer. Ao ver as cousas mal paradas non houbo máis remedio que correr. Si parei alí un señor que lle teñen que agradecer, o quixeron comprar, pero non se quixo vender. Ese non se quixo vender, nin se vende por canto hai. Pero vai outros dous que vendían ata seu pai. Eses generalmente téñense por boas personas, enchen ben as faldriqueiras e os paisanos que se fodan. Pero agora que non, xa sei que se porta moi ben. Vai facer a ponte, se outro remedio non ten. O máis abaixo, o máis arriba, o caso están estudiando. A ponte vanlla a facer, pero aínda non se sabe cando. Pois nós dicimos de Loño que conten ca nosa axuda. Que a nós tamén nos fai falta pa ir aos queixos á súa. Xa que falamos das pontes, creo que falta fará recordar que a do Mesquide é outra necesidade. En vez de ser os ingenieros os encargados de as facer, se encargaran os maestros, tiñan os pontes a barrer. Entre a rapa e a rebola non vexo moito en que escoller. Eles beben ben a vida e nos mándanos fuder. Pois se non cambian as normas a cousa vai andar mal. Eu este ano vinche de vello e era para ir de general. Dimpois da conversa dos vellos, a parranda bota unha cantiga. Remata así este festexo en Brandariz, parroquia que a pesares das continuas manifestacións modernas non esquence estas costumes enxebres que todos debemos coidar.